Цӕгат Ирыстоны сӕрдар фембӕлд Новоангарскы ӕрзӕтхъӕздыггӕнӕн комбинаты генералон директор Гуыриаты Владимиримӕ. Амалгӕнӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сбӕрӕг кодтой, гуырӕнуӕтты кӕм сты, уый. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлгӕ министрадтӕ ӕмӕ уагдӕттӕй разыйы дзуапп райстой. Битарты Вячеслав амалгӕнӕгӕн зӕрдӕ бавӕрдта, экономикӕ ӕмӕ культурӕйы рӕзтӕн ахъаз цы проекттӕ сты, уыдонӕн хицауад алцӕмӕй ӕххуыс кӕндзӕн. Хъуамӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуой. Битарты Вячеслав раарфӕ кодта Гуыриаты Владимирӕн зӕрдиагӕй Цӕгат Ирыстонӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Йӕ фӕрцы Уӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕ цӕмӕй тыхстысты, уыцы ахсджиаг фарста лыггонд цӕуы. Хъӕумӕ нуазынӕн чи бӕззы, ахӕм дон никуыцӕй цыд. Ныр хӕхбӕсты фӕзынд, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дондзӕуӕн системӕ. Йӕ дӕргъ 4,5 километры. Уымӕй уӕлдай ма Фыййагдоны культурӕйы ног хӕдзары аивадон хихъӕппӕрисадон коллективӕн скодта лӕвар ног уӕлӕдарӕс. Ныр сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Битарты Вячеслав ын уый фӕдыл раарфӕ кодта. Конечно же, большое спасибо за объекты культуры, которые реставрируются также на средства Владимира, в частности, это музей имени Туганова, это башни Куртай-Тага в Верхнем Фиагдоне. Помимо того, что мы реставрируем объекты культуры, это еще и для туристов объекты, которые они будут посещать.